tere tulemast televaatajad siis TV6 kanalile. Käes on laupäeva õhtu ja eetris üks võimas võistlus tulemas, kus on kohal siis nelja riigi võistlejad Eestist, Lätist, Leedust ja Soomest ning tegemist on siis World Strongman Federation 2020 Balti etapiga ja võistlus ise toimub Tartus, aga praegu siis kaadris näha Vaide Motelli, alustame hoopis Elva külje alt, kuhu siis võistlejad olid kohale tulnud ja hetked peale enda hommikusööki meestel väike jalutuskäik oli just käsil. Ja nüüd siis juba võistlusplats Tartus, kuhu on siis paika pandud kõik uhked võistlusalad, siin aga autovaba ala, mis siis sai ka ajakirjanduses piisavalt kajastust ja isenest väga äge lastel siin lõbu laialt ning inimesed tihedalt seda alaga külastamas on ja teatavasti siis Tartu 2024 kultuuri pealinga. Nii, kohale on tulnud siis 13 võistlejad siis Eestist, Lätist, Leedust ja ka Soomest. Eestist siis Kaido Kuusik, Taavi Toom ja Kaer Kalve, jah, kolm võistlejad. Ja Soomest on meil siis Veli-Pekka Kauhanen ja Veli-Matti Baasikas. Nii et kaks veli on tulnud siis meil Soomemaalt. Nii ja Leedu võistlejad siis Gilbertas, Tamulevicius ja Mindaugas Jaaras. Ja oli veel ka Aloisas Slavinskas. Ja Edgaras Stasiukevicius. Et sellised Leedu võistlejad ja Lätis siis Jaanis Krumins, Jaanis Ilgavis ja Ivars Kraholskis. Ja vanameister Marek Sleitis ka. Ja kõigile juba tuttavaks saanud, kes on natukenegi jälginud rammusarja. Ja sellised võimsad vägilased siia Tartu kaubamaja kõrvale on kohale tulnud. Ilm on soe, ilus, palav, suurte meestel kindlasti saab raske olema. Ja praegu veel on mehed rahulikult paigale, pole ennast üles kütnud. On näha, et pargis on puud veel juurtega maa sees, pole välja tõmmatud. Sinna energiat mehed ei pane, küll aga läheb nüüd jälle lahti esimene ala, siis on rehvi kantmine, Baltair rehvid ja need on Venemaa rehvid ja tegemist ikkagi sükse, võiks öelda soojendusalaga, et oleks traumad väiksemad, siis on sükke korduste arv suurem. Ja esimeses paaris siis Kaido Kuusik ja Mindaugas Jaras. No nii, ja nagu oleme juba rääkinud ka alati, et siis Kaido Kuusik see mees, kelle on rehvi kantimine üks trump alasid ja siit paneb kindlasti aja ette, et teistele meestele, et kes tahab siit ala võitu saada, siis kindlasti Kaidot peab võitma, et ta on tõesti sellel ala päris hea ja alla 40 sekundi on igati hea tulemus. Kaido on terve hooaja vältel hästi näidanud head vormi ka Evikosarjas. Jah, ja selle mõttes, et võime öelda üldiselt niimoodi, et kui alla 40 sekundi, siis võiks olla, ütleme, siuke, noh, kas või esikolmiku koht, et aga ütleme seal kuni esiviieses kindlasti peaks olema selle. Nii, teises paaris siis Läti mees Marek Sleitis, Leedu mehe Gilbertase vastu. Gilbertas oli siis ka eelmisel aastal võistlustules ema ja rammumehel ja oli seitsmes. Jah, noor võistleja, kogemusi vähe, end on klassikalist tõstmist teinud. No ega selle rammumehe alaga ongi niimoodi, et sul võib ju jõudu palju olla, et nii mitmedki sportlased on tulnud siis või teevad vahelduseks jõutõstmisele või klassikalise tõstmisele seda rammusporti, aga siin on ikka oma spetsiifika, et ei ole päris nii, et mul on jõudu. Praegu vaatan Gilbertase aeg tuleb ka alla 40 sekundi. Ja kas ta lööb Kaido ära, nüüd on väga nipa-napa, siin läheb sekund sekundis, et igal juhul Kaido Kuusiku tulemus 34.88. Seda ta ei löönud ja Gilbertase tulemus 37.30, et paar sekundit jäi sinna alla, nii et igal juhul on see hea tulemus, et usun, kes siin ütleme ikkagi alla 40 sekundi teevad, need seal esiootsa mehed on ka täna. Ja lisaks ütleme, et meil siis on tegemist Balti etapiga, noh, seoses selle raskele ajale, siis meil Balti etapil on tegelikult olnud varasemalt võistlemas siin Venemaa, Valgevene, Ukraina võistlejad, siis ei olnud võimalus sealt riikidest võistlejad kutsuda kohale, küll aga olid valmis tulema siis kaks veli naaberriigist Soomest. Veljad Soomest. Venad velid Soomest. Nii, aga nüüd siis meie mees, et Kaarel Kalve isegi läheb natuke kiiremini kui
Soome mees. Ja, et, ja meie Eesti mehed on ära tuntavad ka siis selle järgi, et neil on siis tumedama sinisega särgid seljas, et on siis sakukirjaga ja teiste võistlejatel paltajärgirjadega särgid, helle sinisemad. Kuna rahvusvaheline võistlus, siis parem ära tunda ja silma peal hoida. Aga siis Kaarli tulemus 45-19 jäi 10 sekundit Kaidol alla. Ja esimest tulemus pole nagu paha, aga kuna konkurents on tihe, ütleme siis väljapoolt Eestit ka mehed kohal, siis ega siin keegi nagu ei tagasi ei hoia ja tempo vannakse kohe peale. Et näeme siin Jaanis Krumis siin kaubamaja pooles servas siis seal võistlemas ja mees ka, kes siis Marek Leites tahab ilmselt üle lüüa. Läti mees, kes kõige rohkem Eestimaa pinnal võistlemas käinud on. Et... Jah, Jaanis on praktiliselt kõikidel Eviku Ramumees sarja etappidel kaasa teinud. Ja juba 3 aastat, et mees on aktiivselt käinud ja osalenud ja väga hästi osalenud, nii et saanud ka siin poodumi kohti. Jaanis täpselt sinna 40 sekundi peale. No mees on ise rahul rusikas püsti ja 40-22 on tulemus, et igal juhul võib rahul jääda. Nii, ja siis üks Eesti mees jälle võistlustules Taavi Toom. Mees, kes siis on Kaidoga siin koos rehvi võrdselt kantinud ja peamine konkurent Kaidol siin Eesti sarjas. Jah, ja siin ühel võistlusel siis mehed kantisid rehvi Eviko sarjas võrdselt sajandiku pealt, nii et nii võrdselt mehed olid. Et... Siit võib arvata, et Davide pea aja rehvis. Et... No ikka, jah, ütleme sinna Kaidoga suht samas auku peaks tulema, tala 40 sekundi, kui midagi nüüd ära ei puterda, aga loodame, et seda ei juhtu. Ja... Kaido aega enam ei löö. Aga kas nüüd Gilberta see aja... Gilberta selle... Ja lööb ära 36-17, nii et... Et siin Läti võistleja... Jaanis Ilgavis aeg siis 41-13, nii et Jaanis Krumis ikkagi ei ette poole praegu. Jaanised võistlevad oma vahel. Ja siin on siis Läti ja Leedu võistlejad Ivars Raholskis, rätiga mees. Ja jõudustja, see on ka. Talle sobiks tiukesed surumise alad ja staatilised alad rohkem. Pigem natuke suurem raskus ja vähem jooksmist. Et, ja nagu sa öelda, et ilm on tõesti palav ja võistlejad seal telgi on raske oli, nii et suured mehed, et higistasid hullu moodi ja kui sõike suur mees pidevalt higistab, siis juba võistluspäeva lõpuks ega ikkagi vedeliku puudus ja krambid ja selles mõttes ega neil ei ole lihtne. Lööb ka käega, ei olnud üldse rahul. Ei olnud rahul, et mees ise lootis jah palju paremat. Tegelikult on Refi Muster hea ja peaks olema kõik nagu väga hästi. Nii. Teine veli siis, veli Pekka Kauhanen siis läheb üksinda tegema, sest on 13 võistlejat. Ja mehed siis ka Põhja-Soomest kohale tulnud siia Eestisse, nii et ei tea, kas see Põhja-Soomest nii ilusat ilma üldse ongi, nagu siin Eestis praegu nii sooja, et seal on peaaegu kogu aeg lumi maas. Aga soomlased on läbi ajaloo olnud ju väga tugevad maailma mastaabis ka ja on meil käinud siin ka üks suur staar mees, kes mitme korral MM-il võistlemas käinud meil kohtunikult varasemas ema ja ramumehel. Jah, Jouk Ahalo oli siin kohtunikuks meil 2015. Jah, kahekordne maailmameister. Kahekordne maailmameister, nii et sellised mehed on käinud ka Eestimaa pinnal, nii et tegelikult võibolla on see võimalus veel ja näeme veel Aholat siin Eestimaa maapinnal. Aga need tulemused tulidki niimoodi, et Kaidole läks siis esikoht ja Taavi võttis teise koha ja Gilbertas Leedusse läks siis 3. koht rehvi kantimisel. Algus on hea Eesti meestele ja ehk koidab see päev ka selle aastal. Eelmine aasta jäi ju tiitel Tartusse ja võitis Ervin Toot selle võistluse. Ervinit täna võistluses ei ole. Aga algus on hea ja loodame, et siis Kaido ja Taavi hoiavad seda lippu nii kõrgel, et algus on vähemalt palju tõotav. Ja oleme siis suundunud edasi järgmise ala juurde, milleks on siis palgi tõukamine või surumine ja palk on 120 kilo. Ja. Vaja on teda teha korduste peale ja aega on 75 sekundit. Ja ümber pööratud järjekorras siis esimese ala põhjal läheb siis
palgi tõukamine pihta. Ja mida siin jälgima siis peab, et mehed nüüd mõlemad kerivad selle palgi ilusti rinnale, et raskus on piisavalt suur nende jaoks. Aga et kui see palk nüüd peakohale saab, siis pea peale toetuda ei tohi seda, peab kohe rinnalt otse üles lükkama, põlved ja künarnukid peavad sirgu olema ja jalad peavad olema paraleelselt. Et siis kohtunik saab selle soorituse lugeda korrektseks. Et siin on näha ka, et künarvartel on pandud sidemed ümber ja mõnel võistjal tegelikult see künarnuk korralikult sirgu ei lähe, siis tavaliselt noh, reegel on see, et iga antakse kohtunikul enne märku, et tema künarnuk ei liiugi sirgu vaadatakse üle ilusti, et mees ei hakka seal kavaldama, et lükka palki korralikult. Et need reegid on kõik üle vaadatud ja siis näiteks Marek Sleitis on üks see mees, kes alati näitab, et tal künarnuk ei lähe sirgu, aga täna juhtus nüüd see moment, kus mees ei tästagi palti ühtegi korda. Jah, et ju siis piitsepsi igast, ta ei saa palti rinnalegi, ta ei saa suruda seda. Jah, aga nüüd Eesti mees Kaarel Kalde siin ka võitlemas ja no selle mõttes, et probleem ülesurumisega ei ole, et õlg on võimas Kaarelil, aga küsimus jah, et see rinnale saamine natukene võtab palju energiat. Tal oli pigem praegu fikseerimise viga. Tasakaalu küsimus äkki. Ei ootanud käsklust ja pidi topelt tegema. Aga siis on vaja nüüd uuesti jälle palk rinnale võtta ja uuesti jälle üles suruda, et no meestel on näha, et nii palav ilm, et pikalt särk puhkab, läbi värgiba. Ja aeg jookseb armutult, et see midagi oodata ei ole, sest Kaarel läheb ilmselt siis kindla peale tegema seda sooritust, et palk on rinnal, nüüd on see tasakaalu küsimus, et miks hakkab võistleja tasakaaluga kaotama, on seal just see probleem, et kui see palk on nii jäme ja tõsta see nüüd sinna rinna peale, siis pea läheb kuklasse ja tegelikult kui sa vaatad sinna taevasse ja pilved seal liiguvad ja ühtegi pidepunkt ei ole, et millest tasakaalu hoida, siis hakkadki kõikuma, et nii lihtne ongi. Et tuleks kiiresti see palk üles lükata, aga mida teeb mind augas ja aras? Lihtsalt rinnalt keritakse see palk ülesse. Mind augas kaks aast tagasi tuli ema Ramumeel võitjaks ja oli võitmatu mees. Täna ta sellist vormi ei ole näidanud. Aga teeb põrke, seda huvitav tehnika mõlemad. Rinnale tuleb kergelt, aga ikkagi natuke ettevaatlikult surub seda viimast osa. Et nii väga veenev ei ole. Kiire põrge käib maas ära, aeg hoiab sellega hästi kokku. Et käed ka lukustamisega on probleeme tal. Et ikkagi jah, et kui me näeme siin Ivars Krahovskis lükkab ilusti kõige künarnuki sirgu, siis mida augas jah, et on see künarnuk seal kõver ka, et aga no suhteliselt sirgu. Ivars oleks rahul, kui oleks maksimum peale see ühekordne tõukamine, et talle ka ei meeldi neid kordisi üldse teha. No ikka jah, sõike, kui siis noh, 2-3 kordust midagi ongi kõik, et mitte 10 kordust, aga... Aga noh, saab hakkama, tundub, et temal jah, ei ole probleem see 120-sega ka kordusi teha. Noh, kui jah, et väga suur see raskus ei ole tema jaoks, siis saab teha, aga kui... Et sõltub, mis on tase, on ju, kui sa 120 kg palgis on maksimum tulemus, siis 120-ga võib teha ka kordusi, on ju. Nii, Ivars saab kirja 7 kordust, jah? Ivars Krahovskis 7 kordust, mind augas jaaras 8 kordust. Nii et Eesti mehel siis Kaarel Kald veel 2 kordust jäi eelnevalt kirja. Et saame siis näha nüüd, kuidas siin teisel Läti mehed koos, jah? Jaanis. Jaanis Kruumins siis paremal pool ja Jaanis Ilgavis siis vasakul pool. Et, tempo on sõike rahulik ja kindla peale teevad kordusi, selles tempos muidugi 10 kordust ei tule. Nii et tegelikult on jah, et kui tahaks saada ütleme, 9 või 10 kordustega, siis väga pikka pausi teha ei saa. Et tuleb suhteliselt, et nii-öelda palk peab olema kogu aeg töös. Liikumises, jah. Jah, pidevalt liigub. Palk pidevalt liigub. Et siin on jälle ka, et oluline, et kui mehed nüüd võtavad selle palgi kätte ja mõni hakkab siin kohe, nagu me nägime ennem, siis mind augas jaaras otse revis seal üles keris kõhu pealt, et jah, seda võib teha, kui sul on tugev selg. Ma ei ütleks, et see kõige optimaalsem oli, ja. Et ta liiga palju jõudu kaotas praegu. Ja tahan jõuda sinna jutuga, et teed see 2-3 kordust kiiresti ära ja siis on energiat palju läinud, siis nii-öelda hapniku võlas juba ja enam rohkem võib-olla jõuagi teha. Samas võtad, hakkad tegema rahulikult, kerid rinnale, tõukad ja kasutad see 75 sekundit kogu aja ära, et kogu aeg töötad 75 sekundit. Et noh, nüüd ongi see taktika valik, et kuidas keegi nüüd võtab selle, kas teen 30 sekundiga kiiresti, nii palju kui jõuan, või siis ütleme, võtan siis selle taktika, et hakkan tegema kordus ja töötan selle kogu aja täis. Aga praegu siis Jaanis Ilgavis 6 kordust ja Jaanis Kruumis 5 kordust. Nii et igal juhul ütleme siis 8 kordust on parim tulemus. Nüüd näeme, kuidas siis... Jah, et kõige ebaökonoomsem tehnikaga on ikkagi praegu liider.
Jah, et noh, kui on võimu. Tal on käsi niivõrd tugev, et kui ta ja... seda jalga ka rohkem kasutaks. Nii, et... Nii, Gilbertas ja Veliö. Jah, et Soome versus Leedu ja Soome võistaja siis võtab ka meil ikkagi selle rinnale ja sealt tõukab, aga Gilbertas... Leedu võistleja siis üritab ikkagi revida kohe, et noh, klassika tõstle muidugi see teravus on hea. Tal on muidugi õlad on hästi painduvad ja ta lukustab ilusti üleval ära, et tal nagu tasakaaluga ei ole probleemi, nagu Kaarelil on üleval. Et see on nagu hästi ökonoomseks teeb asja. Ja. Et see, kui on palk peakohal, siis temal nagu seal nagu raske seda fikseerida ei ole. No nii, minut on läinud ja siin meestel vaja võidelda sellepärast, et tulemus ette teada 8 kordust on parim ja Gilbertasel ka oleks vaja siin 1 kordus veel teha, aga see jõuab veel aja sisse, aga nii aeg käis, jah. Aga ei jõua ja Gilbertasel jääb siis 7 kordust ja läheb jagama siin Ivars Kraholskisega ja Veli Pekka, on veel Eesti võistlejad Veli Pekka 6 kordust kirja. No nii, siis peale esimest ala kaksik võit peale refikantimistel läkski Eesti meestele, Kaido Kuusik, Taavi Toom. Mehed siis ka Eestema rammumehe teine ja kolmas koht 2020 aastast. Ja näeme siin ka, et no Kaidole palk sobib ja see samas jälle rebimine rinnad seal kohe, et Taavil see palgitõstmine nüüd nii trump ala ei ole. Aga Taavi on läinud tublist edasi ka palgitõstmised, et 120 kilo korduste peale ja saab ilusti hakkama, et enne kõike tähtis ikkagi teha enda osa hästi ära. No nüüd oli praegu napilt siin praegu hetk, kus Taavi tahtis peaaegu, et korraks nagu pea peale toetada, et oleks läinud see 1 kordus jälle mitte lugemisele ja siis on lisaks energiat läinud ja aega kulunud. Kaidol on muidugi numbrid ees ja hästi keskendunult ja täpselt teab seda aega. 9 kordust on vaja Kaidu teha, et võtta siit teine ala võit. Ja ei puhka vahepeal. Ei puhka. Nii, 15 sekundit on aega jäänud. Oleks vaja teha veel 1 kordus veel, et siis 8 kordust tehtud. Et nüüd Kaidu on 9 kordust tehtud. Ja ilusti täpselt aja sisse, jah. Ja nagu ennem rääksime, et töötas see 75 sekundit täis ilusti, võttis ühtlase tempo. Ja ei 5 sekundit aegagi. Jah, et küsimus see, et kas sa lihtsalt kestad ära selle. Et iga mees peab enda keha tundma ja... Ja tuleb teine ala võit siis. Et algus on igal juhul väga võimas olnud, et Kaido saab teise ala võidu, Mindaugas Jaaras ja Ivars Kaholskis teine ja kolmas, et Eesti, Leedu ja Läti. Kuigi jah, kolmas-neljas koht läks jagamisele siis Läti ja Leedu vahel veel, et Gilbertas Tamulevicius oli siis ka koos Ivarsiga mõlemad 7 kordust. Ja saame siis liikuda juba järgmise võistlusala juurde, jälle selline klassikaline kohvrite kandmine ja ei rohkem. Farmerikünd. Farmerikünd, jah, on siis välisma keeles. Ja meie kanname siin Saku kohvreid. Juba rahva sees, et Eestimaa pinnal räägite enam kohvrite kandmisest, vaid räägitakse Saku kohvritest. Nii et on siis läinud niipidi rahva sees legende liikvele. Ja ei rohkem iga vähem, kui siis ühe käe otsas 130 kilogrammi. Nii et eelmise ala viimane pidi siin tegema üksinda. Ja meeste ütleme siis kaal, et keskmise rammumehe kaal ega enam vähem ongi, ütleme selle, et noh, Marek Steitis on sõike 130-140 kilone mees, on ju, et siis põhimõtteliselt võtab 2 siis ennast kätte otsa ja siin nii mõnigi mees on tegelikult ikkagi kergema kaaluga, et 105-110 kilo on mehel kaalu ja ühe käe otsa 130 kilo, kokku 260 kilogrammi, kui me nägime siis Marek Steitsis, kes palgis sai nulli, ei saanud kaasa teha, et ütleme biitseps andis tunda, siis praegu paneb Marek Leitis, näitab, et vanameister on hoogus ja teeb 19.66 niivõrd kõva aja ette. No see on selline aeg muidugi, et see distants on nii väike siin platsi peal, et on edasi tagasi jooksmine 15 plus 15 meetrit. Kui oleks nagu kauguse peale ja rahulikus tempos saaks Mareks käia, siis tal see haare oleks, ma arvaks, siin üks tugevamaid siin. Ja
No siin ikkagi tegelikult jah, see, kui on distantsi peale, siis loeb tempo ja kui tugev on sõrm. Jah, et maha ei paneks, sest siin praegu on niimoodi, et on vaja 15 meetrit vaja maha panna ja tagasi joosta ja maha panna. Et see haare praegu määravaks ei saa ja just see kiirus on määrav. Haare saab määravaks ütleme, siis, kui sul tõesti sõrm väga nõrk. Aga ütleme üldiselt, kelga ütleme natukene nagu nõrgem see sõrm on võrres konkurentidega, siis tegelikult siin praegu see 15 meetrit plus 15 meetrit päästab ära, et sa ei pea nii pikalt sõrmalt soidma, vaid pigem on, et tugev jalg, et sa jõuaks teha pika sammu. Igal juhul alla 20 sekundi aeg, see kindlasti on siuke hea aeg ja nagu ette teha teistele. Ja su peab olema siin pikk samm, et me oleme näinud siin Eviko sarjas Kristjan Puusep meil mees, kes on no, tõesti pika sammuga jookseb ja jalg on tugev, et kes teeb see 15 meetrit enam no, ma ütleks veel kord, et see 15 meetrit on nii lühike distants, et siin on ka väga määrav see, kui kiiresti sa selle kohvriga praegu püsti tõuseb. Nägime praegu, kuidas Kaarel jäi mõtlema sinna. Ja, et see oli... tema jaoks see jõu tõmme, seal on ikka võistis kohe mitu sekundid aega. Jah, ta jookseb, Kaarel jookseb väga kiiresti liigub, aga just pöörde punktis praegu tegelikult tegi Kaarel sellega vea, et Soome võistleja siis suhteliselt kiiresti pööras ennast ümber ja hakkas juba tõusma selle raskusega, kui Kaarel sätis neid käsi ja Velimatti jõudis juba selles mõttes ütleme 6-7 meetrit liikuda, kui alles Kaarel tõusis kohvriga. No nii, nüüd näeme jälle, et kaks Jaanis siis sinne, no meestel on kasi tegelikult. Võrdselt läksid. Võrdselt. Nüüd ongi määrav, kes saab esimesena püsti ja suht võrdselt said püsti ka. Jah, ja praegu, no nii, Jaanis Kruumis läheb natukene kiiremini noorem mees. Noorem mees, liigeselt tervemad, lihas värskem, jõudis natuke julgust rohkem. Julgust rohkem, et eks meestel siin vanuse vahe mingisugune võib-olla pakkuneb pea 20 aastat isegi, et siis Jaanis Ilgavis ja Ivar Kraholskis mehed siis tegelikult on, ütleme siis üks, ikkagi juba võiks olla veteransportlaste kategoorias võistelda, aga mis näitab seda, et mehed on tegelikult targalt sporti teinud ja on võimalik ka sellises vanuses seal 40 plus kaasa lüüa, aga praegu Taavi paneb tempo peale ja Taavi siin ka YouTube kanalites vahepeal näitas, kuidas ta Taavi treeni tegi. Ma vaatan Ivar Skraholskis, kui jämedatel need jalad on, nii meeletult segavad ta seda kõndimist seal. Jah, et ja küür on ka selge tunda, aga Taavi teeb siit praegu väga hea ja Taavi pani praegu siin tempo peale ja 18.22, et läheb maeg siis mööda. Jah, nii et siin tegi küll praegu, et teistel meestel, kes tahab praegu esikolmikus olla, siis siin ei ole praegu mingi küsimust. Iga juhul alla 20 sekundi tuleb joosta ja nii stardipile kõlas ja siin praegu tegelikult ka isegi sekundike natuke ainult ära, aga Jaaras paneb peale tempo. Ai, tempo. Raske, mees kannatab praegu. On raske, joonel. Aga tempo talla ei lase. Ei lase, küll oli nagu, grimass oli tugevaga ja... Velivekka tuleb rahulikumalt, aga praegu siit tuleb liidriaeg. No Jaaras oli praegu siin võimas ja Jaaras teeb ajaks 16.15 lausa. Nii et Velivekka 21.65 andis tempos natuke järgiga nüüd. Saame siis kohe näha, et uus liidripaar on tõusnud. Taavi andis palgis natukene järgi ja nüüd siis Eesti versus Leedu on siis... Kaido ja Gilbertas, nii et noored nii. Mehed. Aga Gilbertas samm on ka palju tihedam. Kiire, tempo on kiire ja maru kiiresti, 1-2 sekundit ja pööre tehtud. Kiiresti. No Kaido tuli ka, Kaido tuli ka hästi, aga Kaidol on samm lühike natuke. Samm on lühike, jah. Natuke liiga lühike samm on. Muidu jalg on ju Kaidol tugev, kas ta nüüd 18-19-20 ja läheb üle 20 sekundi ja siit andis praegu Kaido punkte palju ära. Aga mida tegi Gilbertas? Gilbertas tegi 16-03, mis omakorda läheb mind augas ette. Nii et ta võtab siit veel punkti ära Kaido tagasi ja Kaido saab siit alles on kuues. 7. koha punktid. Nii, liigume vahepeal edasi järgmise alajuude. On siukest kastid. Ja kasti panakse sisse 20 kilo raskust ja kasti oma kaal ka 2,5 kilo. 22,5 kilogrammi on siis kogu kaal, mida tuleb siis sirgetel kättel hoida. Selge ja tuhar peab olema vastas siis, et ei tohi puusa ette tõsta ega silda teha. Jah, muidu on niimoodi, et turi on vastas ja lükkad puusa lahti, siis saad suhteliselt silda minna sinna taha poole. Aitab seda nurka muuta kergemaks, siis teine oluline aspekt on see, et käed ei ole siis peast kõrgemal, et väga otsa üles ei tõstaks.
ja küünarnukid sirgu. Et selline staatiline asend, mis tegelikult paljudele rammumeestele ei sobi üldse, et sa pead olema tegema palju kordusi ja sellise staatilist spetsiaalselt harjutama, et tänaseks päevaks muidugi maailma karikasarjas on päris tihti seda raskuse hoidmist ja nüüd on mehed juba spetsiaalselt harjutavad ka seda rohkem, aga siin aastaid ütleme 7-8-10 tagasi, siis tegelikult kui see ala tuli, siis oli ikkagi nii mõnigi staar hävis päris tugevalt selles alas. Nii, aga vaatame, Kaarel hästi kannatas. Kaarel kalantas siin praegu hästi. Ja kui vaatasin, et Kaarel ütleme, palgi tõstmisel õlad on väga kinni ja ei paindu hästi ja ei suuda fikseerida, siis näha on, et on hästi palju teinud siis üks jõutõstmise ja kulturismilaadse treeningut ja seal on palju kordusid ja see aitab kaasa. Ja see ongi, jah, see ongi tema ala. Ja Kaarel paneb ette sellise tulemuse nagu 36-69. Noh, 22,5 kilogrammi ja 40 sekundit on igal juhul tõenäoliselt ala võit ka, kes selle hoiab, aga Mareks leidis siis siin juba praegu oma soorituse no, temal oli üle kaige, lõpetab ja 22,85 jääb tema tulemuseks ja praegu siis Velimati baasikannas on siis hoidmas seda raskust ja teeb päris hea tulemuse siit. 39-69. No te kuvitav, et need teistel aladel, kus nii Veli kui Kaarel väga silma ei jäänud, siis on... Praegu läin liidriks. Jah, et erinevad alad, erinevad võimed ja... Ja siin ongi, näeme praegu, kuidas siis Jaanis Kruminis läks kohe kavaldama, et käed hästi kõrgele tõstetud, aga siis jõuame siin selle jälle välja, et see rammumees on ikkagi, rammumees sport on hästi mitmekülgne, nagu kergijõustikus kümnevõistlus, et kus sa pead olema ikkagi mitmetes alades tugev, et ei piisa, kui sa oled kahes alas tugev, jah, sa võid saada pilti, aga kokkuvõttes, kui sa tahad olla poodiumil, siis sa pead olema suhteliselt stabiilne. Jah, kõiki alasid pead suutma teha. Jah. Nii. Ja siit praegu liidri aega siit ei tule, kaks Jaanist jälle koos võistlemas on Läti mehed, et Jaanis Ilgavis siis 26-56 ja Jaanis Kruumis 31-28. Jah, väga silma ei jäänud. Et praegu jätkuvalt siis on meil Velimati baasikannas juhtimas ja 39-69 seda sooritust. Ja Kaarel on tema järel teine hetkel veel? Kaarel on teine, 36-69. Aga siit on veel siis Mindaugas ja Taavi praegu hoiavad hästi. Ai, Taavi annab siit punktid ära. Seda nüüd küll praegu Taavile vaja ei olnud, et oli päris heal positsioonil veel siin. No siin lähevad Mindaugasel käed maru kõveraks ära. Taugas on muidugi sangpommi sporti teinud ja seal on ka vastupidavust vaja, aga ka kohtunik käskis alla lasta. Et ei lasnud pikalt mõjutada. Muidugi tuli 37.04, mis läheb nüüd Kaarelist mööda. Jah, tuli siis sinna Velimati ja Kaareli vahele omakorda ja Mindaugase jaoks need punktid olid muidugi väga olulised. See üks nii, punkt. Aga mida teeb siin Veli Pekka? Aga mida teeb praegu siin Veli Pekka? No nii. Veljed on oma vahel seal harjutanud ainult seda ala, mis siuga tunnen. Nii. Ütleme nii, et see mees vist viib siit Tallinnast igakord sirgetel kätel õllekohvreid laeva peale. Et nii hästi seda hoidise kujutas ette, et seal praegu, noh muidugi, et Joy praegu proteiinõlu on seal kohvris ja mees lootis selle palava ilmaga, et seal on kindlasti külm õlu sees, et äkki kui üldab ära, saab terve kassitäie külma õlut. Et ilmselt niimoodi ennast motiveeris, et me siin võime niimoodi arvata mikrofonide taga, aga igal juhul võimas tulevus. Veli Pekka siis on praegu ainuke mees, kes on üle 40 sekundi hoidnud, siis 45-47. Ja üle 40 sekundi 22,5 kilogrammi on ikkagi maailmaklassi tulemus, et maailma karikasarjas mehed üle 40 sekundi hoiad. Ja mida teeb Kaido? Mida teeb Kaido? Paneb kohvri käest praegu ära. 30 sekundi peal pani käest. See on praegu valus moment, kas ta siit praegu nüüd väga palju punkte praegu nägime, et Gilbertas keeras randmed alla veel selle mõttes, et tuua nagu kehale natukene lähemale seda raskust, et isenes, mis pole keelatud, küll randmel on suurem koormus, aga kui sa jõuad nii hoida, siis võib-olla seda nurka natukene mõni sekund äkki siga aitab. No aitas, tuli 42-99. Nii et teeb siit teise tulemuse ja Veli Pekka saab siit ala võidu. Ja Velimati on kolmas. No nii, soomlaste ala, ütleme, on see raskus hoidmine. Ja Gilbertas, Leedu noor vägilane, on jälle siin esikolmikus. Järjest tõuseb ja
täitsa juba hakkab liideks kiskuma. Ütleme nii, et ongi läinud siin liidriks siis meil Leedu võistleja Gilbertas ja Kaido siin hoidmas teist kohta siin, et on jäänud veel üks ala ainult. Selleks on meremehe kõnd ehk raskuse kandmine ja raskus turjal on 340 kilo. Ja praegu tegelikult Kaido kukkus siin veel kolmandaks isegi siin punkte arvestuses, et mind augas jaaras tõusis temast ettepoole, nii et praegu siis seis selline, kus leedukad juhtimas ja eestlased on tagapool, et on jäänud veel siis meremehe kõnd, et oluline moment, kas siis Kaido nüüd selle ala teeb hästi ja siiski säilitab poha esikolmikus või kukub üldse esikolmikust välja. Teatavasti siis Ervin Toots jätis tiitli Tartus eelmisel aastal. Jube kahju oleks, kui ühtegi Eesti meest esikolmikusse ei jõuaks täna. Aga pikk päev on selja taga ja näha, et see 340 kilo on täna meestel väga raske. Kui me ennem rääkisime sellest, et 40 plus sekundit kaks mees siin hoidsid raskust ja maailmaklassis tehakse, siis tegelikult see 340 kilogrammi maailmaklassis käib päris kiiresti ja joostakse üle 400 kilogrammi raskustega, siis praegu meestel on siin raskusi. Ja noored leedukad, kes siin vähe võistluskogemust on ja tundub, et ei suudagi lõpetada üldse seda kontrolli aja sees. No jah, et kokku vaja siis ka, et 15 plus 15 meetrit, sama palju nagu see kohvritki vaja kanda, et mees siis proovib poole peale vähemalt kontrolli ajaga jõuda. Et tulevad meelde need ajad, et kui eestlased hakkasid käima siin ka Lätis Leedus võistlemas 2000 aastat alguses ja siis võistlustempo oli Eestis niimoodi, et tehti võistlust terve päev, oli 6 tundi, 7 tundi kes siis võistlus, siis Leedus Lätis käis 2 tunniga võistlus ära ja see sama meremehe kõnd oli üks võistlusalasid, kus siis eestlastel esialgu üldse hästi ei läinud. Eestlast asjad väga palju punkte ära, et aga see vasta leedukad ja lätlased olid väga tugevad. Ja muidugi läks mõni aasta aega, siis said ka eestlased selles alas paremaks, siis nüüd praegu tundub, et igal juhul noortel leedukatel võiks ju olla see ala selge, aga ei tulegi nii hästi. Joonis Ilgavisse on siis jõudnud finississe. Läheb rahulikult. Kallutab nagu õige meremees ühele ja teise. Läheb nagu siuke korralik diiselmootor, et vaikselt tiksub ja tema aeg siis 33-63, ma arvan, et see on täitsa arvestatav aeg. No nii, vaadates siin, kui raskelt kõigil tuleb see. No kui Kaaril lammutas meil raskus hoidmisega just siin eelmisel alal, oli seal esiotsameeste konkurentsis ilusti sees, siis nüüd on tõsiseid probleeme, et jõuda üldse poole distantsi peale. Ja. No aga televaataja, mõelgi ise, 340 kilogrammi, 3,5 kilo on teil turja peal. 350 kilogrammi. No, tagasi ka veel vaja minna. See on väga õige, et Kaarel võitleb lõpuni, et kontroll aja sees, et iga, kui lõpuni jõua, siis läheb mõõtmiseks. No ja pärast tuleb välja, et sa võibolla hoopis seal mõne sentimeetriga võidad ja jälle mõni punkt on. Et tegelikult ega see ju iga koht on oluline ja midagi ole teha, tuleb see ära võidelda ja see näitab ikkagi mehe sisu, ütleme nii, et enne kõike näitab see mehe sisu, kas mees tuleb anna valla või mees võitleb lõpuni. Ivars Kraholskis, no see mees ja Veli Matti läheb niimoodi, et tegelikult see vend kükib sellise raskusega sügavaid kükke. Oh, siin on näha, et on tegemist nagu tühi raam, et kui praegu vaadatagi siin, kuidas Kaarel võitles siis ja praegu siis Ivars jookseb sellega lausa, et uskumatu ja kas tuli alla 20, ei tule alla 20 korraks, et tasakaal vaatus. Aga 24.03. No ütleme nii, et see on küll selline aeg, et me saame näha, kas üldse keegi täna selle üle lööb siin, et noh, isenest võiks ju lüüa eespool tulevad mehed siin veel esiotsa mehed, võiks, on ka kiired mehed ja kiire jalaga, aga noh, 340 kilogrammi ja kuum ilme neli võistlusala selja taga. Ja no. nagu ma ütlesin, et Kaarel näete võitles lõpuni, siin samamoodi näevad hirmsat vaevaga Soome võistleja Veli siin. Ja samamoodi. Ka võitleb meetrite peale. Ja võitsid Kaaril mõlemad. Kaarilega olid väga head, kes hoidsid raskust ees, on ju. No nii, aga... Nii kõndis ühe sammu vist üle. Aga jah, kui Kaaril ei 16 meetrit kirja, Veli siis Veli paneb 17,5. Aga Aloisas Slavinskas kõndis 15 meetrit ja Kaaril kõndis siis sellest meetrikese omakorda ennem rohkem. Nii et Kaaril ilmselt oli see märk seal ees, et see 15 meetrit, see tuleb üle käia, et vähemalt ühe punkti võtab tagasi.
No väike tagant tuli eelis selles alas on siin, aga no nii. Nii, kui nüüd Taavi läheb. Kõndis kohvritega väga hästi, siis võib ka arvata, et ka meremehe kõnd on väga hea talle. Juba pani korraks maha see meremehe raam on tal väga madalal, et siin muidugi üks oluline, kas krampi läheb jalga. Ja vasak säär, mis tundub, et läheb krampi. Ja võtabki väga ettevaatlikult juba. Ja siin on see trauma väga kerge tulema, et ja oi, kus lonkab mees, no... Nii ettevaatlikult tuleb, et ja selle meremehe raamiga on see, et... Ja paneb maha, jah. Ja on sääred lähevad krampi mehel on näha. Et siin on näha, need augud on raamise ja sellega pannakse kõrgus paika, et iga mees vaatab siis vastavalt enda pikkusele selle kõrguse. Aga kui nüüd ütleme liiga madalale jääb see meremehe raam, see hakkab mööda maad lohisema ja võistuse käigus enam tõsta seda ei saa ja tegelikult lohistada ei lubata. Seega, kui sul väsimus tekib, jalg hakkab all pehmemaks muutuma, siis see raam paratamatult vajub allapoole. See pärast tegelikult peaks võtma varuga ja tõstma seda raami pigem natukene kõrgemale. Nii, aga Jaanis Kruumis võistleb hirmsasti, et finississe jõuda. Ja on raske. No ütleme nii, et see mees on juba vist teinud sükse veerand kükke siin see 340 kilogrammiga juba üle 10 korra, et loomulikult jalg on nii täis, et te võite minna proovida saalis, pange 350 kilogrammi peale kangile ja proovida teha need veerand kükke, mis tunne on ju kuskil puuris sees. Ei järge seda kodus, järge proovida. et kükki puuris sees ettevaatlikult teha, et igavest suur raskus on, et tuleb minna järgult ja korraga tohi suurt raskus teha ka nii Veli Pekka ja Kaido siis... Iga sekund on Kaido siin oluline, oigu oluline, iga murdusa sekund ütleks isegi ja ei jõua. Mind auga see 23 oli, 24 oli Ivars, 24 oli Ivars, armutud jooksevad sekundid, kas jõuab enne 24 ja jõua, 24 on täis nüüd, jääb veel mõni sekund ja tuleb natukene peale. Igal juhul 27.09 on Kaido tulemus ja Veli Pekka tuleb siit 33.83. Veli Pekka haaras ka jalast, et ei tea, kas seal ka mingi trauma oli veel viimase lõpuspurdiga. No ja, et igal juhul Veli Pekka jääb rahule ja siin vahepeal on kaadris näha ka harrastajate sarja võistlejalt pealtvaatajate seas ja siin oli ka üks võistlusala vahepeal pealtvaatajatele, kus said tulla ja kohvreid kanda pealtvaatajad ja seal ka jagati auhindu. Aga nüüd siis on finaal. Nii, ja mida teeb Gilbertas? Kaks leedukat ja Gilbertas paneb kiire tempo peale, tahab võtta selle tiitli. Eelmine aasta oli mehel 7. koht ja praegu mees teab, et siit on võimalus võtta võitlausa. Ja... Aga pani ei tule nii kiiresti, ei tule nii. Maha, enne finissit tegi vea. Ja tuleb ja haaras natukene järgi, kas nüüd jõuab lõpuni? Nii, nüüd jõuab lõpuni, aga ei löö. Liidriaega siit ei tule. Ivarsi aeg 24.03 jääb püsima, aga Gilbertas võtab siit teise koha. 26.07. Kindlasti kõndis ta kiiremini, aga kui ei oleks seda viga olnud. Nii, ja võistlus lõpeb siis selliselt, kus võit läheb siiski Leetu, aga meie mees võtab siit ikkagi teise koha ära ja tulemused siis sellised, et Edgar Stasiukevitsius 13. Aloisa Stavinskas 12. Karel Kalde 11. Marek Leitis Läti 10. Veli Matti Paasikannas 9. Jaanis Kruumins Läti 8. Jaanis Ilgavis Läti 7. koht. Taavi Toom 6. koht. Eesti mehele Ivar Straholskis viimase alaga tõusis siis viiendaks, Läti võistleja Veli-Pekka Kauhanen 4., soomlane Mindaugasjaaras 3., meie Tartu mees Kaido Kuusik 2. Ja võitja siis Gilbertas Tamulevicius. 58,5 punkti, päris võimsalt võitis siit võidu. Ta on ikkagi aastaga teinud tohutu arengu hüppe, võitleksin. Jah, et muidugi meie Ervin Toots ei olnud kohal, et kahju ja ka Marko Remlikut ei olnud kohal, oleks olnud põnev võistlus olema. Aga igal juhul selleks aastaks hooaeg läbi ja harjutage, treenige ja kohtumiseni juba siis võistlusplatsil 2021 aastal. Jälgige reklaame ja kohtumiseni. Kohtumiseni. Oh, the hardest moment was probably the yoke, the last event, because I was like 6.5 points ahead of the second and third place, and I needed to be at least sixth in the yoke event to be successful to win the world competition. And at the warm-ups, the yoke was really uncomfortable, and I felt like
I won't even get to the finish line, you know. So I was like really struggling in my mind with it. Puudu jäi ilmselt kohvris kiirus ja eeshoidmine oli, kuigi ta oli oluliselt mingi 4-5 sekki parem kui oli Elvas, aga oleks pidanud veel rohkem hoidma ja kannatama, aga no ei ole seda kannatust. Well, I'm very happy right now because for me it's a third competition this year after the coronavirus pandemia and the quarantine. It's always a pleasure for me to come here in Tartu because I'm here probably 6th or 7th time. Every year Tarmo is inviting me to arrive in here. And it's really nice, well, nice competition, very well organized. I would like to say a special thank you for Tarmo, for all the sponsors and all the people who are participating in organizing this event. It's a very nice event and it's a pleasure being here in Tartu. We'll be right back.